roñ kaki ioon ebōk ebuñ jān ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal tọ eo a tọ eo jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an eṃ kōrā tōppa itoḷ jijet likiej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutōk in im kato jera nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani ḷaitōl ie, ḷaitōl ie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷjān aṃ kar kiki mejḷọk buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon mejḷọk tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik keḷọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn ej wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elpọpọñ ḷọk wōj iri ḷọk ṃōj ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erool wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur ia ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷō kwōlej, eipin ḷō in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeor tok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in Tuesday in. Bar juon alen, Alele TV program eo an mejatoto, eṃōj an tōpar tok ijin kiiō. Ilo iien in jej karuwainene koṃ jabdewōt ro rej kobatok ippān program in ilo jọteen in ñan adwōj bar juon alen wōnṃaanḷọk ippān program in ilo aolepen ṃakūtkūt kein wōj an, ko im ekkā ad lo ilo Tuesday otemjej, eḷaññe ej pād tok ioon mejatoto in. Kiiō jej kajejjet tok koṃ ñan ami kobatok ippān program in kiiō, im ilo adwōj naaj bwilik ṃaan program in, jepojak bwe jen bōktok jar eo ekkā aer pād ioon mejatoto, im jej ṇa etaer jọdikdik ñan jọdikdik, im roñjake juon iaan al ko aer eo enaaj bwilik ṃaan program in ilo adwōj ilo jọteen in. Program in ad eṃōj an jino peḷḷọk iuṃwin al eo ear bwilikṃaan program in jān jọdikdik ñan jọdikdik, jar ko nejid, im inaaj leḷọk kaṃṃoolol ilo etan program in kiiō, kab kōjwōj ro jej ṃōdjake im pād ippān program in ñan jọdikdik ñan jọdikdik. Jenaaj itok kiiō ñan ad wōnṃaanḷọk wōt im ilo iien in koṃ pojak in lo juon pija eo im ej itiṃōnṃōn ṇa iṃaan mejāmi, ej pija in ruo eṃṃaan ro ebwe aer kar buñbuñ ilo raan jab kaṇe me pija in ear kōṃṃan ie. Ijeṇe koṃij reiṃaanej im lo kiiō ewōr ruo eṃṃaan, juon likao ṃōtōñtōñ im juon aḷap eo im eṃōj an tōpar didin ṇe rej ba ṃōṃaan, ej pojak ñan ḷōḷḷap, im etan ḷōṃarein ej Jejin, eñṇe iaan meeṃ, ḷōḷḷap ṇe, im likao ṃōtōñtōñ ṇe ej Ḷōmenoa. Ḷōṃarein ruo aolep rej eṃṃaan in mejej, im kar jet iaan ri tariṇae ro ilo jeṃḷọkḷọk pata ko jān aelōñ kein. Jejin ekar bwe an lōñ armej rejeḷā ilo Ratak in kōnke ekar juon eṃṃaan peran. Im ekar buñbuñ ilo tariṇae ko āliktata. Ke ekar juon iaan ṃōttan ri tariṇae ro relej ilo mejatoto jab kaṇe iōñ. Ejjeḷọk nejin Jejin im jej jab maroñ bōklōñtak jabdewōt meḷeḷe ko ikijjien, bōtaab jekar roñ wōt peḷḷọkin bwebwenato in ke juon eṃṃaan eo eperan im buñbuñ. Eḷaññe Ḷōmenoa, ḷeṇe ej jutak tuanbwij maroñ likao ṃōtōñtōñ ṇe. Ekwe, elōñ armej raar loe bwe ej kab jako jān kōjwōj, ej kab ṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon, jet iiō ko remootḷọk. Ḷōmenoa ṇe, ḷōḷḷap aetoktok eo im koṃ kar loe, ekōn pād, eḷaññe ejjab utrōk mejej jet iien. Im ewōr ro nejin Ḷōmenoa rekar pād ippād wōj im jerbal ippād wōj im jej jeḷā kajjier. Juon iaer Alli, im eñeo ekar pād ilo duty in im ej kab jako jet iien remootḷọk. Im elōñ nejin Alli rej pād wōt ippād rainin ro jemaroñ bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjier kōn ḷōḷḷap ṇe Ḷōmenoa. Juon iaer Atijo, ej pād wōt ippād wōj rainin, im ej jokwe ilo āne edik iturin Teḷap, wetan Ḷenae, eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko ikijjien ḷōḷḷap ṇe Ḷōmenoa. Ekwe, jibadek wōj Atijo kab ro jein im jatin ñan ami bōki meḷeḷe ko reṃwilaḷ, reḷapḷọk kōn mour an Ḷōmenoa. Ekar jab bar juon eṃṃaan waan, ak juon eṃṃaan eo ebwe an kajoor im buñbuñ ilo Ratak jab ṇe iōñ. Pija ṇe, pija in Ḷōmenoa kab Jejin, ekar kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo iiō ṇe 1918. Emootḷọk elōñ iiō jān iien eo ñan rainin. Im men eo jekar bōktok pija ṇe kake jān kakeememej kōjwōj ikijjien peran eo an ḷōṃaraṇe kab kajoor eo aerro, āinwōt ke koṃij baj reiṃaanḷọk wōt im lo ke ruo eṃṃaan ikkillep im aetok. Ekwe, eḷapḷọk ami naaj tōmak ke ruo eṃṃaan peran im ro raar jerbal ñan ippān irooj ro ad ilo raan ko ṃokta ke ro kar baj mour im jerbal ilo laḷ in. Ekwe eñṇe, pija eo, pija in Jejin im Ḷōmenoa, im ālikin kōmeḷeḷeiki im tipdiki, koṃ naaj tar armej ro eṃōj an program in kwaḷọk bwe koṃwin bōk meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk, eḷaññe koṃ kōṇaan meḷeḷe kōn ḷōḷḷap rein ruo. Kiiō jenaaj door pija in im eṃṃakūt jāne, im ilo iien in jenaaj bōktok juon jeran ikkure eo im ekar ejaak jān ri kilbōt ro kajjojo ioon duty. Jouj im lale ṃōk. Let's go. Ilo iien in jenaaj eṃṃakūt ālikin ad wōj lo ikkure eo ri-Gilbert rein ṃōttan rekar kōṃṃane. Im program in ekōṇaan kōjeḷāik koṃ bwe iien ṇe koṃ kar loe ej iien eo ilo buñūn International Night eo. Im elōñ armej raar bōk kuṇaer kobaoj ippān ri-Gilbert raṇe. Jej kaṃṃoolol er im jenaaj eḷḷe jān er kiiō. Im ilo iien in enaaj iien ad wōj roñjake bwebwenato in ekar pojak jān Mister Torōṃṃan Bujen eo im epojak in likḷọk e kiiō. Bwebwenato in ij itōn kwaḷọk kiiō, ij kōmejaḷ wōt bwebwenato ikijjien men in ṃanit. Āinwōt etto ami roñ mejatoto ilo aer kōnono ri-bwebwenato ro ad ilo aelōñ kein kōn men in ṃanit. Innām ejjab bwe ña itōn ikūrḷọk jān toon ko raar kwaḷọki ṃokta, ak itōn bar kōmejaḷọk naan ko aer. Ṃanit ej mour eo an kajjojo armej ilo Ṃajeḷ rainin. Eḷaññe jenaaj lukkuun reilik reiṃaan ilo men in ṃanit, ej leletok in Anij ñan ro jiṃṃaad, aemḷap ad, rūtto ro ad, jān er liktak ñan kōj rainin. Rainin jej mour ioon men in ṃanit. Innām eḷaññe ejjeḷọk ṃanit, kōnke ṃanit ej meḷeḷein bwe ej kien ad ilo Ṃajeḷ rainin ej ṃanit. Eḷaññe jenaaj keidi ṃanit in ad ṇa ippān kien kaṇe reḷap an laḷ in rej itok. Kien kaṇe reḷap an laḷ in rej iuṃḷọk ioon ṃantin Ṃajeḷ, reban itok im ḷeḷọk ilōñier, ḷeḷọk ilōñin ṃantin Ṃajeḷ. Renaaj itok im pād ilo juon wōt level. Meḷeḷein renaaj pād ilo juon wōt jeṃak. Etke? Kōnke reban ḷe jān ṃanit in ad, kōnke juon in ad kien. Ibūroṃōj, kōnke rainin elōñ armej rej jiroñḷọk ro nejier im ba, koṃwin ilọk ñan jikuuḷ kaṇ im kate koṃ katak bwe koṃwin maroñ in bōk ami taktō degree im rọọltok im bōktok ad jeraaṃṃan ilo men ko koṃ ar kate ippān ri-pālle raṇ. Ak ejjeḷọk jiroñḷọk er im katakin er men in ṃanit. Kōnke ṃanit, eḷaññe jenaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn kien ṇe an Ṃajeḷ rainin ej pejpej ioon ṃantin Ṃajeḷ. Etke? Kōnke ṃanit in ad eban jako. Innām jen lukkuun keememej im kipel ro nejid ñan aer aikuj in katak kōn men in mour in ṃanit bwe ren jab jeraan ṃantin Ṃajeḷ in ad. Eḷaññe ejjeḷọk ṃanit, innām jenaaj bōk mour in pālle. Mour in pālle rainin, kwōnaaj deḷọñ ilowaan ṃōkaṇ ṃweir, kwōnaaj aikuj in ṃōñā ippāer, idaak ippāer, kōṃṃan jabdewōt men kwōnaaj kōḷḷā oṇāer. Ak ṃanit in ad, ilo aṃ deḷọñtok ippa rainin, ak bar ippān ro jet, ejjeḷọk jabdewōt men kwōnaaj kōṃṃane ñan er. Kwōnaaj jutak ṃōñā im ḷak ṃōj an ṃōñā im jabdewōt men kwōnaaj kaṃṃoolol im deḷọñ, ejjeḷọk men kwōnaaj likūti. Etke? Kōnke ej ṃanit eo ad aelōñ kein in. Innām jen jilkinḷọk ro nejin ñan jikuuḷ im lukkuun kapilōk er bwe ren ilọk in bōktok katak ko reṃṃan ñan aelōñ kein ad. Im ḷak rọọltok ṃōj aer jikuuḷ im bōk mālōtlōt ko reḷap in rọọltok ñan aelōñ kein, ren itok im lukkuun depij wōt ṃantin Ṃajeḷ. Ren jab jeraan ṃantin Ṃajeḷ bwe ṃantin Ṃajeḷ ej kien eo ad jān Anij im ñan ro ṃokta, im ñan ro ṃokta ñan kōj rainin. Jej kaṃṃoolol aolepen rein me raar kwaḷọk bwebwenato in ḷọk ilo raan ko ḷọk ilōñ, raan ko remootḷọk. Bwe ke ej itok kiiō ij jab itok bwe in bar aikuj in pikūrḷọk naan ko aer im kabwilḷọk. Ak itōn kōmeijiḷọk im bar kaalikkar. Eḷaññe jenaaj lale ajri in raan kein, relukkuun jaje ṃanit. Remaroñ in itok im jutak ioon irooj raṇ ad. Remaroñ in, reban badikdik bar jān jet armej. Remaroñ in etetal ioon armej. Etke? Kōnke ejjeḷọk katak jān jemāer im jineer bwe ren lukkuun kōjparok men in ṃanit. Ej juon in men eṃṃan bwe jen kipel ro nejid ñan aer jeḷā kōn ṃantin Ṃajeḷ in ad. Bwe ṃantin Ṃajeḷ ej juon men eo eṃṃan im ejjab nana. Eḷaññe jenaaj keidi ṃanit in ad ṇa ippān ṃantin pālle, eḷap an tọọrḷọk ṃantin pālle jān ṃanit in ad. Kōnke ilo ad wōj pād ilo ṃanit in ad, ej juon men eṃṃan kōnke ejjeḷọk oṇāān jabdewōt men jenaaj kōṃṃane ñan doon. Ṃantin pālle rainin, eḷaññe inaaj deḷọñ ilowaan juon iṃōn ri pālle rainin, renaaj ba ña in jijet ioon tebōḷ kaṇ aer, inaaj kōḷḷāik oṇāān jabdewōt men. Etke? Kōnke ej juon etan wāween aer ṃanit. Ikar bar ba kiiō ḷọk jidik ke ṃantin Ṃajeḷ ej itok jet ṃanit, ej itok jet kien an laḷ in. Ḷak itok, reban itok im ḷe ioon ṃantin Ṃajeḷ. Renaaj itok im pād ilo juon wōt level im ilo juon wōt jeñak. Etke? Kōnke eban rup ṃanit in ad. Innām jen keememej im kōjparoke, kūkū im dāpiji, im kōmājowi bwe jen jab joḷọk ṃantin Ṃajeḷ in ad. Eḷaññe kwōj ilọk ñan jikuuḷ kaṇ reḷḷap, kwōn ilọk im jikuuḷ im katak bōktok mālōtlōt ñan aelōñ kein ad. Im ḷak rọọltok kwōn itok im lukkuun keememej im jab moḷọk ṃantin Ṃajeḷ. Kwōn jab ba kōnke kwōj pād ilowaan opiij kaṇe ro utiej im ḷōmṇak in kadikḷọk ṃantin Ṃajeḷ eo, jab. Eḷaññe kwōj jerbal ilo jikin kaṇe ro utiej ḷọk, kwōn jerbal im keememej bwe kwōn jab moḷọk ṃantin Ṃajeḷ. Eḷaññe kwōj ilọk ñan jikuuḷ kaṇ reḷḷap im rọọltok, kwōn jab itōn ba kōnke eṃōj aṃ bōk aṃ degree taktō im bar bōk aṃ men ko reḷapḷọk ilo aṃ katak en jeḷā me ālet. Ak kwōn itōn lukkuun kōjparok ṃantin Ṃajeḷ. Bwe ṃantin Ṃajeḷ ej kien an Ṃajeḷ rainin. Bwebwenato in ij kwaḷọk im kōmmeej ñan aolepen ro otemjej rej rūttoḷọk kab ajri rein nejid rainin kab ro me rej ḷōmṇak in kadeḷọñ ṃantin Ṃajeḷ. Jouj im kōjparok ṃantin Ṃajeḷ im jab joḷọke. Bwe ej juon in kien eo ad me ej letok in Anij. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ij kaṃṃoolol ḷōṃaro ijin, engineer ijin, kōn aer maroñ in kōrọọl jidik aō iien, bwe in maroñ in kwaḷọk bwebwenato in mejatoto ñan aolepen ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Iọkwe koṃ, kab koṃ kanooj in eṃṃool. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Toreṃṃan Bujen ālikin bwebwenato eo, im jejāmin pād wōt ijin, ak jenaaj eṃṃakūt, im ilo iien in jenaaj bar bōktok juon wāween eo ekabwilōñlōñ im kaitotok limo, ej kilen kōṃṃan ukon jabōk. Im armej in epojak in kwaḷọk meḷeḷe ko wōj kab wāween ko wōj ilo iien in ej Mister Namar Milne, eo epād ippād wōj rainin. Jouj im lale ṃōk. Ij itok alen kein kajilu kiiō. Kar ṃokta iar itok kōn ukok ko ruo, ukon kadkad kab ukon bọọbu. Innām eṃōj aō kar kōmeḷeḷeik wāween kōṃṃane. Ak kiiō jej katak kōn ukon jabōk. Wāween to ukon jabōk. Ñe kwōj bōk 60 mej, kwōnaaj to ṃaanḷọk im ḷak ekkar ñan 8 ne kwōbōjrak. Ak kwōtọọik ruo men jej ṇa etaer kapitōk. Men ko rej kōṃṃan lowaan ukōt. Āin jeitek in men ko wōt, men eo. Lale ṃōk, 20 mej ijo, 20 mej ijo, 20 mej ijo. Innām kwōḷak kobaiki ṇa ilo ukwe, iṃaan tujen im tujen, ewaḷọk jeitek in ukwe, āinwōt iiō. Eñe aolepen jeitek in ukon jabōk, eñe. Innām enaaj pidodo ñan an armej ro to, bwe kōṃṃane kiiō kilen ej ejjeḷọk mej kōn ie. Im āinwōt ukon jabōk ko ruo. Ak to ṃaan ta wōt innām kobaik men ko iar ba kapitōk ko. Bōlen emeḷeḷe ami roñjake aō kōnono. Innām koṃ naaj kōṃṃan āinwōt iar kōnono ñan koṃ kake. Bwe koṃwin kōṃṃan āinwōt ukon jabōk. Ak kōṃṃan āinwōt ukwe iar kwaḷọk pija in ije. Eñṇe kar kilen kōṃṃan ukon jabōk, ebwe an aorōk, im elōñ armej rej aikuj bwe ren meḷeḷe eḷaptata epepen ko reddikḷọk, bwe ren jab wia kājiem men ko āierḷọk wōt ak to wōt im jabōk im ṃōñā ek. Jej kaṃṃoolol Namar, ej ṃōj jenaaj eḷḷe jāne, im kiiō jenaaj bōktok juon ikkure jān rijikuuḷ ro ilo REH. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān REH, ālikin ad lo ikkure eo raar kōṃṃane ilo buñūn eo an education, ak buñūn kautiej education eo, im ālikin ad lo im meḷeḷe ke ajri rein rekar kōppojak ñan iien eo, jej kaṃṃoolol er, im jenaaj eḷḷā im itok wōt ñan ad pitōk pein Libwibwi im Ḷajiṃṃa. Program eo ekkā an bōk kōj ñan jabōnkōnnaan eo jej pojak in roñjake kiiō im Alele radio program ioon mejatoto ak TV program epojak in likḷọke. Innām jabōnkōnnaan eo jej pojak in roñjake kiiō eo im ekar itok kajjitōk ikijjien ej eñin annudik. Juon in naan ebwe an ḷap im ebwe an barāinwōt depakpak meḷeḷe ko ie. Annudik ej meḷeḷein juon bwe ilo bubu, annudik. Annudik meḷeḷein annudik, anij eo jeidik, ebar ri jeidik. Juon bwe eṃṃan, eḷaññe ej wōttok, kwōj ettōr iuṃwin kōnke ej bwe in ettōñdikdik. Eo lañlōñ im ṃōṇōṇō meḷeḷein eṃṃan. Annudik in, program in epojak in kōmeḷeḷeiki, ej jikin jejoñ bao ṇe ebuñbuñtata ilo Ṃajeḷ in, im ej pād ilo tōke aelōñ in Utrōk, ṃaan tōke in Ture ar tuiōñ. Ilo tōke ṇe ewōr juon bok kileplep eo im aolep bao otemjej, kaḷọ, utian kab nana rej jok ie ñe ej jota. Im bwebwenato in bok ṇe ej āinwōt eo. Eḷaññe ej jota ej oktok iur ṇe im kobrak ioon bok ṇe jān jabōn ñan jabōn. Bok ṇe ebwe an baj ḷap, eḷaññe koṃ ilọk ñan Utrōk koṃ naaj baj ilọk ñan e bwe koṃwin aluje. Innām ioon bok ṇe eobrak ejjeḷọk jikin aṃ maroñ etetal. Eobrak kōn bao kein, kaḷọ, utian, nana, toḷ, im bao ko eierḷọk wōt ilo baaṃle jab kaṇe. Jān eañ ñan rak. Rej okot im kōlōmmak, kōlōmmak ajri raṇ meḷeḷein mejur. Ak juon iaan iur ṇe ej emmej im waj. Ijeṇe ilo annudik. Bao ṇe ej waj emaroñ pād jabōn iur ṇe Ture ar tuiōñ, ak emaroñ pād turilik turōk, ak emaroñ pād lukkuun iur ṇe, bok ṇe, ak jabdewōt ijo ej pād ie, ak men eo kwōnaaj lo eo, kōnwaan an jadiḷọk jān aolep bao im jairo ej door kōnwaaer ṇa iuṃwin peier. Kiiō, ñe kwōj ilān jejoñ, bao eo kwōj kōttōpare ṇe. Bao ṇe ej waj. Im wāween kwō kōṇaan jerak kōn wa, etal etal im ḷak iar in āne kwōpoon iwa kaṇ im aō āneḷọk. Im jab ṃōjān jān im ekkeirur, ak kwōtōpal im etal. Jibadekḷọk bao ṇe ijo kwōj reilọk im lo ie. Bwe kwōnaaj ḷak reilọk jān parijet in āne, ak ijeṇ ioon wa kaṇ, ealikkar kōnwaan jān aolep bao. Kwōtōpalḷọk, tōpalḷọk, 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 kwō jar ñe kwōnaaj iuuni bao kaṇ wōj im tōpalḷọk ak reban ruj. Ekkar ñan bwebwenato. Kwōnaaj kōṃṃan aṃ iaḷ in kōttōpalḷọk bao eṇ. Ak rejāmin ruj. Ṃae iien eo kwōj bwe bao eṇ im ṃane, kiiō kwōnaaj ṃōjin aṃ ṃane kwōjoto, ak kwōḷañjak im ire bao. Ejjeḷọk juon bao enaaj kālọk. Ak eḷaññe ejjab po bao ṇe ej waj, bwe ekālọk im jañ, ekwe aolepen iur ṇe enaaj iruj im peḷḷọk. Juon bok in jejoñ ekadik kabwilōñlōñ epād ilo Ṃajeḷ in. Im eḷap ilo bwebwenato. Epād ilo mūrinej ko Alele ej juraaki im kōjparoki rainin. Eḷaññe kwō kōṇaan loe, eọroñ ṃōk naan ippān juon ri Utrōk, eḷaññe ejjab, jerak ṃōk bwe kwōn lo moḷọkun. Im eñin eṃōj an Alele TV program ioon mejatoto katakin eok ilo tōre in jej pitōk pein bwebwe im jiṃṃa, ke ewōr juon jikin jejoñ ekabwilōñlōñ etan annudik, ej pād ilo ṃaan tōke ṇe Ture ar tuiōñ liñaḷọk ilo aelōñ ṇe rej ba Tōke turin Utrōk. Ekwe, eñṇe kar kajjitōk eo ṇe, ta meḷeḷein naan in annudik, im program in ear kōmeḷeḷeik ke annudik ewōr ruo ṃōttan. Juon, ej ñan bok in jejoñ ṇe, ak ruo, ej ñan bwe ko ilo bubu, im eḷaññe ej wōttok annudik, ekwe ettōñdikdik. Juon bwe eṃṃan. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān annudik in ekar itok kajjitōk ikijjien. Im ilo iien in, jenaaj bōktok juon ikkure ebwe an naaj kabwilōñlōñ eo im ekar kōṃṃan im bọbọ jān ri Pilipin rein wōj ṃōttad ioon Mājro in. Jouj im naaj baj reiṃaanwaj ṃōk im lale kiltōn ikkure in rekar kōpoojtok ñan kōj ilo iien in. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jeran ikkure in jān Pilipin, āinwōt an Kabwiñlōñ ikkure eo aer. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im bōktok jodikdik ñan jodikdik ilo ejmour ñan aer kōṃṃane juon aer eṃṃakūt in ikkure ejja ilo program in wōt. Jouj im lale ṃōk. Elōñ jilu point ko, ak wūnleplep ko me kōmij aō koba ilo juon kōn ej unin an jodikdik ro kōroro, men eo kein karuo ej ñan problem ko ak jorrāān ko me renaaj waḷọk ñan juon jodikdik ro kōroro. Kein kajilu ñan kilen wāween ṇe copyright in ṇe an ṇe wōnṃaanḷọk jodikdik. Im eñin ej juon iaan un ko ejjab kōnke juon ledik ejjab kaṃṃoolol jined. Im kein karuo, ej ḷōmṇak kōn kōṇaan eo an. Ej ḷōmṇak ke elōñ an ej. Im ḷak kein kajilu, ejjab jeḷā kōn, ejjab ṃokta turi turuōñ ālikin jeran naan eo an wōj. Men eo eñin ṃokta rej ṃokta turi naan. Men eo kein kajilu. Kōnke ejjab jeḷā kōn family planning ak pein bōbrae eo me ñan bōbrae juon jodikdik bwe en jab. Im errein men ko, juon ej kōn muno, IUD, im taktō ro renaaj kōḷaake IUD. Im men eo kein kajilu ej rọba. Rọba ke rejjab ñan eṃṃaan wōt. Men eo kein emān ej ñan foam ak ṃōrṃōre. Im ṃōrṃōre ke jerbal. Im men eo kein kaḷalem ej kilōk. Ñe koṃ ar roñ kōn kilōk, ej wāween eo me juon kōrā ej kilōk, rej kili tube eo an. Men eo kein kajijino ej kōn kōḷmānḷọkjeṇ. Men eo enaaj wōt pidodo tata. Im men eo āliktata ej diaphragm. Men kein relukkuun eṃṃan, kōnke ejjeḷọk oṇāer ak elōñ ioon in. Im kiiō jej itok ñan kilen ta ko me renaaj waḷọk ñe juon jodikdik ekōroro. Jorrāān ko im ak problem ko me renaaj waḷọk ñe juon jodikdik enaaj kōroro. Eñin. Juon iaan, juon. Kōnke ledik eṇ ekōroro ke, im ejjañin ṃōj an eddekān bōd. Enaaj ḷak ḷap ajri eṇ ej ke edik. Edik bone in, kōnke ledik eṇ edik ānbwin in, ejjañin jeṃḷọk an. Enaaj ḷak kanimini edik ṇe, jet kaṇ ejjeḷọk kobban tūtū. Ak eñin tūtū eo, kōnke ejjañin ṃōj an edik. Men eo juon, enaaj edik bone in ajri. Im men eo kein kajilu, kōnke eban bwe, elukkuun naaj ḷap an aikuj. Kōn an dik ke enaaj aikuj men ko āinwōt. Ṃani, men eo eḷaptata, ilo rainin elukkuun ḷap an mour kōn ṃani. Im aikuj ṇe ṃani ñan naaj an ajri eo nuknuk. Kijen. Kab kein an taktō. Im men ko me jen kein ej aikuj. ilo āliktata, kōnke eban kōṃṃan an jikuuḷ ke, rej baj 12 iiō rej būraḷọk ṃae ilo jọteen ke 12 ñan 15. Im eban kōṃṃan an jikuuḷ.